Neza na neza turi mu Itenga. Mbega mu Itenga, BMBC ifadikanije ni banki dushikana ku ndoto BGF bariko baharangurira iki? Turacari kumwe na Engineer David Ntamakurira. Nuko aha rero tukaba tugeze mu Itenga. Mu Itenga namwe muriko muharangurira iki muri kumwe na BGF ga Engineer? Okay, iyi projet rero ni nini iyi. Projet ni nini. Aya n'amazu twatanguriye ko no kwitayo kugira ngo abakozi bacu baronke aho baba. Abakozi banyu. Mu bisanzwe, kubera urabona projet ni hegitari 7. Uburaro nk'amajana nkane gutyo. Rero ibikorwa vyo kubaka ama caniveaux n'aya mazona biraremvye. Twari turindiriye amatara, baje kuyaduha bo muri Regideso. Tubashimire cyane. Ego cane. Baje kuduha amatara bayo baca bakoresha. Kugira n'aba babanye nk'urya n'umukiriya wacu aje amaze kwinjira muri rya nzu ya Nabonye mbere. hariho n'imiduga ibiri. Hariho na, okay, urya n'umu diaspora avuye muri Canada yaje kuharuhukira nyene nihaba. Hanyuma ubu rero tugomba tutange umugambi wo kubaka rero nyezina abakiriya baguze amazu ngaha. Ntibarahamara, ni hanini cyane, ni hegitari 7. Voilà, kubera yuko twari twindiye amatara ibyo kugira aménagement, twaraje ngo abanya ama caniveaux manini ya cane akomeye atibomora. Hanyuma Narabonye mwubatse n'ikiraro ciza cyane. Ego, hari ibiraro twubakiye abene gihugu ngaha aye kugira ngo nabo baze bararengana. Urumva turi société nini rero, aho tuje abantu baba barose imigisha, tuca tubaka ibiraro, tukasubira nk'amabarabara kugira ngo hamere neza. Muzohubaka iki aha muri izi hegitari 7? Aha urumva harimwo amazu yigenga azoba nko kuri standing, atari ama étage. Amazu y'ama étage yigenga, amazu y'ama bloc, amazu y'ama appartement, donc bizoba bivangatiranye. Ngira amaza turashaka kuza kubibaha ku masanamu muze kubibona. Rero urumva ro projet yaratanguye, n'ama atelier ajya ngo abonye mu Gahahe aca yimukira ngaha ko ikiba base nshasha ubu. Donc mu minsi iza nimwaza muzosanga hari ama atelier manini ya cane, manini gose, y'ibintu vya équipement, y'imiryango, y'ama soudure, ibintu byose kugira ngo wana Gahahe buni hari base rero cicaye mu kintu mu Itenga. Rero hanyuma naho ndabwiye ko tutafise kumbure, donc nk'amazi vyatubwiye kuyaronka n'amatara, si ukuvuga ko atari mu muji. Donc mu kameramani ngira ashoboye kuraba nk'aha. Arabona ikibani ingene kimeze. Barya n'ababanyi barafise amatara, Ama étage gusa. Hagira amazi, mugabo twebwe ngaha cari ikibanza kinini. Iki ni ikibanza kininiya, ni ukuvuga Regideso zavuze ati: "Mwebwe ntimukeneye agakonteri kamwe, mwebwe mukeneye extension." Rero twari turi muri ivyo, rero vyaraheze. Ubu rero abantu tuzokubakira dufise amatara n'amazi nk'abandi babanyi, nivyo twari turimo rero mu minsi iheze. Ni ukuvuga abamaze kugura amazu ngaha tumwe kuyubaka yiyongera kuri aya twatubatse. Donc umva hariho nk'urya mukiriya haba cyo tumarira aya mazu. Hanyuma abifuza kuhagura naho urumva si birebire. Igihe twatangura mu Gahahe, abantu habaye ngo nzoze ejo, bana basanze haraheze. Naho urumva nyene ngaha ni heza cane, aha kino kibanza ndimo ni ciza cane. Ndababwira ko ari hafi y'ahazoca RN1. Oh, très bien. Urakoze cane. Bagomba iryo bariko baradevya riva Igitega ica impande ya kino kibanza. Hanyuma mwarumvise yuko n'umushikiranganji yamye kuraba ino kugira ngo ababanyi nabo nyene bahagire ibisagara, ayo matongo nyene y'ababanyi bose kirumvikana. Hanyuma murabona ko aho oya haba abakozi bita amayenga abo muri BRB ngaho, donc abakozi ba Banki Nkuru y'Igihugu benshi nibo baba muri iryo tongo. Iri tongo dukoreramwo ryari risangi, ryari rimwe na hajya bajya ababanyi baba. Rero urumva ndabibukije, abataraza turashimiye abaje, harimo nk'abajya binjiye bahaba bavuye muri Canada, ngira barabonye intahe zabo misi iheze. Mugabo abo abandi batuguriye twamenyesha ko vy'amatara n'amazi, donc twari tuza n'ababikemuye, tumatanguye kubaka. Hanyuma rero ntihagire uteba kugura, naho ni kwa kundi ni kutanga kuri WhatsApp: "Nifuza kugura inzu mu Itenga." Ngaha mu Itenga hatandukanye n'ahandi, kubera ahandi hose ugura étage, mugabo ngaha mu Itenga urumva canke appartement. Ngaha hari hariho n'ubushobozi tutafite nk'inzu nka 10 abantu bagiye baragura zitari ama étage, hanyuma tugashira nk'ama étage kuri standing zitandukanye kubera ari hanini. Hanyuma ngaha hazoba hariho ibintu bidasanzwe. Hazoba hariho ibintu bijanye n'ama piscine manini manini, ku buryo uzosanga ni hamwe nabwo tuzofata Tanganyika tukayikora hariya, Mukaca twizana ngaha mu Itenga. Hanyuma hazoba hariho ama salle maniniya y'amasinema, hariya hirya kwashikiye amasoko maniniya, hazoba hari ibintu bijanye dufate aho bashobora kwivuriza. Voilà, bizoba bihari. Tuhashire n'ibibuga rero byo gukinamwo za basket, za volley ngaha. Bigenze neza, arivyo turiko turakora, tuja no kuhashiramo aka mini terrain ka football. Rero urumva aha ahantu hafise akabirya. Hanyuma hariho video twakoranye n'umubanyi aba ngaha, yambwiye ati natembereye Bujumbura nzima ha mu Kiyaya, ati kano kayaga kari mw'Itenga, jewe numvise ati nagize isamo ryiza. Urumva nawe, urumva ko hahema, sico kimwe na hariya donc muri centre ville. Ni ahantu ho kuza kugira vacances uri mu diaspora canke ukagira retraite, kandi ahantu mu muji, kuko ikintu gisurinye igihe kwaza kubaka ngaha, murabona hariya hose yari yabetse hajya, murabona hariya hose ino tongo ryacu ikikijwe, donc ababanyi bose barubatse amazu. Igihe twaza ngaha, hari abantu biyumvira ngo ko tuzi itongo rinini mw'Itenga, ngo ngira ngo ni mu Gisanze. Oya, n'ahatari bwubaka. Igihe twaza ngaha, abanyi bose baciye bubaka kubera babonye hano bahita ngo ni ma diaspora. Baciye babona aba diaspora baje kuhagura, nabo baca bara hagura. Rero ni akanya kuko umuntu yifuza kwinvestisa mu Burundi, uburaro, iki na kiriya, dukontakta baciye ku buhinga bwacu, turashaka kuvugana, hanyuma bakazamo. Cyo nta kiri, sinzi ko nashaka ibindi nabivuze ukuntu Ibindi hazoba hameze. wabivuze ingene hazoba hameze. Uraza gushiramo amasanamu kugira ngo muvyibonere ingene hano hantu hazoba ari ahantu h'akarorero, ahantu herekana iki ubwiza bw'u Burundi. Kiratomoye. Kiratomoye. Hanyuma urumva Hasigaye rero kumubabwira aho babakontakta. Okay, hariho abahazi batari baka, batahazi nabo guca kuri Facebook canke kuri website yacu yitwa bmbc.bi, canke ugaca kuri YouTube ukaraba ama video yabo n'izi ntahe z'abakiriya ndiko ndavuga mukazisomera, kandi intahe zo kuva mu myaka nka 7 iheze, 8. Hanyuma canke ukatwandikira kuri WhatsApp, nk'abiyandikisha kugura amazu kenshi bandika kuri WhatsApp 257, hanyuma 79, 500, 227. Hanyuma agaca utubwira uti je ngomba kugura inzu mw'Itenga, ngomba kugura inzu muri Miroir ya kabiri. Kirumvikana, ntimuze murindire ngo hahere kujya ko mugahaye haheze, canke muri Miroir ya mbere, kandi mubona yuko hariho ibibanza. Hanyuma ikindi kintu bamenya, nk'aha twararavye ibintu vyinshi rino tongo kurigura, twaravye ati none abakiriya bacu baba bazotwarwa n'imyuzure? Ntizobatwara, bazoronka akayaga. Kariho. Kitatomoye, aha hantu haratekanye. Ubwo urumva imigambi nk'iyi twashaka kuyikora n'ahandi hose, mugabo sinshaka kuzana nk'umu diaspora aje muri vacances, aba akeneye ahantu muri residential, ahantu hatekanye. Hanyuma ikindi c'uko standing nayo iba ari imwe, ni vyiza cane, tuko tubakira abantu kuri level imeze neza. Ni ukuvuga nta muntu azovuga ngo nkurya ngo ni umutunzi kurusha abandi. Oya. Ubona nko mu Gahahe canke Miroir hariya tuba tuja, urabona ko abantu baza bafise amazu kwanza asa. Nta muntu azovuga kugira ngo aratunze, ngo urya muntu ngo uzomutegere ngo mwake isakoshi. Naho bidakunda kuba, mugabo hari igihe bishika umuntu akavuga ati ko ndi umushefu jenyene, bizogenda gute? Ngaha aya abantu bazoba bari muri level nziza cane. Duca tubikora, niwagaruka mu mezi nka 4, uzosanga inyubakwa ya hotel izoba iri ngaha, ama salles y'amanama, y'ama piscines tuyarembeje. Neza cane. Uzosanga kandi izindi nyubakwa y'ama étages ngaha twayatanguye. Kirumvikana rero, uzosanga kandi ya ateliers manini ya gose, ni nk'inganda kuma dukore zikora nk'abakozi hafi nk'100 hajya. Uzosanga ya ateliers akora ivy'imbaho, akora imiryango, akora ivy'amasofa, akora ivy'ama soudures, akora amarangi y'ama usines, byose muzosanga vyimukiye ngaha kugira ngo mushobore donc ibe base rero nshasha. Neza cane. Twagize ahantu base rero, twabishize commandement, urumva haca hatera imbere. Ibikorwa bica biboneka. Murakoze. Yego.